Acompáñame. No me puedes llevar. No me puedes llevar. Muévete. Esto es ilegal, no me puedes llevar. Soy de una red, no me puedes llevar. No me puedes llevar. Esto es ilegal, no me puedes llevar. Soy de una red de periodistas. Si algo me pasa, ellas me van a buscar. No me puedes llevar. Me llamo Abril Escobedo y soy periodista. Me llamo Abril Escobedo, soy periodista. Ayúdenme. Muévete. Ayúdenme, me llamo Abril Escobedo.